Mawa bwino kuchoka kuno kwa MBC ndi nthawi ya nkhani muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhala ndi mkumano ndi achinyamata pomwe ayankhe mafunso okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira achinyamatawo. Nduna za malonda Soston Gwengwe yati kubwera kwa akuluakulu ochoka mdziko la United Arab Emirates ndi chizindikiro cha khumbo la mtsogoleri wa dziko lino lofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndipo boma lagula chimanga chokwana matani pafupifupi 48,000 kuchokera mdziko la Tanzania kuti athandizire anthu omwe akuvutika ndi njala. Takondwa pokhala nafe. Tiyambe ndi nkhani yoti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wamema achinyamata osaposera zaka 30 kuti akhale nawo pa mkumano wa maso ndi maso komanso masamba ake a mchezo Facebook ndi X kapena kuti Twitter pomwe ayankhe mafunso awo onse okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira, zomwe akufuna kuwachitira komanso zomwe achinyamatawo akufuna kuti boma liwachitire. Mkumano uchitika lero nthawi ya 2:30 masana mu mzinda wa Lilongwe. Dr. Chakwera ati pamene adzitambasula zitukuko za achinyamata zomwe anazinena mu uthenga otchedwa Sona, achinyamata akhalenso masuka kufunsa mafunso osiyanasiyana ndipo adzapereka mayankho. Mononse achinyamata, dzina langa ndine Lazaro. Ndikuyitanani kumacheza ukambirana nanu za gawo lanu pa zitukuko zoposa 500 zimene natambasula mu State of the Nation Address yanga lachisanu lapitali. Ndiye ndikuyitanani nonse amsinkhu ochepera zaka 30 kuti mudzatengepo gawo pa macheza ameneyo. Machezawa adzakhala live pa masamba anga a mchezo apa Facebook ndi pa X, pamene mudzathe kufunsa mafunso ndi kupereka maganizo anu ndi achinyamata 100 omwe adzakhale nane mu Town Hall nthawi imeneyo. Macheza ameneyo adzayamba 2:30 masana lachisanu lubwerali pa 21 February. Tiyeni mudzakhale nane limodzi kuti tipitirize kupititsa zitukuko zathu patsogolo. Zikomo kwambiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi watsimikizira anthu mdziko muno kuti boma likuchita chotheka kulimbana ndi mavuto omwe anthuwa akukumana nawo kuphatikizapo kupereka chakudya chaulere. Dr. Usi apemphanso anthu kuti adzithandiza osowa pogawana kangachepe komwe ali nako kuonesetsa kuti pasapezeke osoweratu malo mongokhalira ndale nthawi zonse. Dr. Usi anena izi kumudi mu mzinda wa Blantyre komwe amayankhula kukhwimbira anthu a odya zake alibe mlandu omwe anakawaona. Secret Segula wadzandiza mbiri. Odya zake khwimbira anthu linakhamukira ku nyumba ya boma ya Mudi koma limafuna kucheza komanso kuperekeza wachidwi wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi omwe anali m'chigawo chakumwera kugwira ntchito zina za boma. Mawu awo Dr. Usi ati boma likudziwa za mavuto omwe anthu mdziko muno akumana nalo ndipo boma likuchitapo kanthu. Iwo anati mwachitsanzo vuto losowa mafuta tsopano ndi mbiri yakale. Iwo atinso kumbali ya njala iwo alamula bungwe la ADMAC kuti ligawire anthu omwe akhudzidwa ndi njala mpunga omwe ali nawo kuphatikiza pa chimanga chomwe chikugawidwa kale. Dr. Usi atinso iwo sagwira ntchito mwa iwo okha koma motumidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuonetsetsa kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Dr. Usi ati nthawi yakwana yoti anthu mdziko muno tithandizane osamangokhalira ndale. Nkhani ndionena kuti zabwino zikamachitika ena zimawawa. Akugawa ufa. Waboma. Kuti ati ine ndizimva khanga ndikuti wopelewera. Iyayi. A president a dziko lino akundilola kugawanso ufa wa ine mwini. Chifukwa ufawo ndikugawa kwa anthu wa president wawo ndani. Anthu onse Malawi munomo president wawo ndi Chakwera. President ndani kodi? President ni ndani? President ndi Chakwera.
achakwera sakundipangira ine nsanja kuti akagawa uyu andibera shaini. Ayi, ine ndine vice president wa dziko lino. Poyankhulapo malo mwa anthu omwe anasonkhana ku Mudi, Ahape Nkandawire omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu agulu la odya zakalibe mlandu dera la Mudi, ati anthu anabwera ambiri chonchi kamba kuti Dr. Usi ali ndi chikoka. Loli anthu amadera ku Blantyre kuno anafunsa kuti abwere azaonane nawo chifukwa choti anamva kuti iwowo akubwera ku Lilongwe. Ndi anthu onsewo amene mwaonawo, they came on their own to come and see him. Mbira phone chama 5 AM kuti kuno kwabwera anthu. Tabwera pa gate pa. I think over 500 people were already in here. Koma mabwera kuti azasasikane ndi bwana. Dr. Usi abwera mboma la Lilongwe atagwira ntchito za boma mchigawo chakumwera. Secret Segula, MBC, Blantyre. Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yati kubwera kwa akuluakulu ochoka mdziko la United Arab Emirates ndi chizindikiro cha khumbo la mtsogoleri wa dziko lino lofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta agalimoto komanso ndalama zakunja omwe dziko lino likukumana nawo. Ndunayi yanena izi ku Lilongwe pomwe limodzi ndi akuluakulu ena aboma anakumana ndi akuluakulu ochokera ku UAE omwe ali mdziko muno kuti akambirane za ndondomeko yogula mafuta pakati pa boma ndi boma la United Arab Emirates komanso kukhazikitsa kwa banki ya chitukuko. Agwengwe ati chaka chatha chokha dziko lino lagwiritsa ntchito 1 trillion kwacha kugula mafuta agalimoto komanso fetereza yekha, zomwe ati kubwera kwa ndondomekozi kuthandiza kuti ndalama zipezeke komanso vuto la mafuta lithe. Kuphatikizapo akuluakuluwa akumananso ndi akuluakulu aboma kuti akambirane za momwe angagwirire ntchito ndi dziko lino magawo a zaulimi, malonda, mphamvu komanso zokopa alendo mwazina. Kubwera kwa akuluakulu ku UAE kukutsatira zokambirana zomwe mtsogoleri wa dziko lino anachita ndi mtsogoleri wa ku UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan chaka chatha zofuna kuthana ndi mavuto amafuta omwe dziko lino likukumana nawo. Agwengwe akufotokoza. Fe ngati Malawi tikuvutika kwambiri kugula mafuta agalimoto, ndipo iwo anatipatsa ndondomeko imene ingathe kutithandizira ife kwambiri boma ndi boma kuti tizitha kupeza mafuta amenewa mosavutikira pa mtengo wabwinoko komanso malipiridwe yake kumatipasa nthawi yokwanira yoti tiyang'ane madollars olipirira mafuta amenewa. Ndipo lero kwabwera akuluakulu aku United Arab Emirates, ndipo ena achokera ku nduna wawo wa zamalonda mafactory komanso mabusiness, ndipo ena achokera ku makampani akuluakulu amene amagwira ntchito ndi boma mdzikolo, cholinga kuti timalizitsebe zina ndi zina zimene anaziyamba president za mafutazi komanso aonenso kuti kodi ndi umwayi wotani umene uli mdziko muno kuti iwo atha kubwera nkuzachita ma investment osiyanasiyana ali ndi chidwi kwambiri ku nkhani za ulimi, koma kulimi konso kwambiri kuona technology ya nyowani ya ulimi imene angathe kutibweretsera kuno, komanso ali ndi chidwi kwambiri kuona ku mphamvu za mbwezera za magetsi, komanso ali ndi chidwi chachikulu kuona ku nkhani za manufacturing ndi zina tourism ngati mu ATM mwathu. Ndinenebe kuti a president anakayambisa nkhani imeneyi ku United Arab Emirates chifukwa chonena kuti mukaona mulingo wa ma imports athu zimene tikuwodesa kuchoka kunja, zinthu ziwiri izi, mafuta ndi fertilizer, zikutitengera ndalama mmakwacha ngati chaka cha 2024 ndalama zonse chepera 1 trillion zinthu ziwiri zokhazi. Kutanthauza kuti a president amayenera kuti atapeza benjira yokhazikika yogwirika imene ingatithandizire pa nkhani yoyitanitsa fertilizer komanso nkhani yoyitanitsa mafuta mdziko muno, ndipo G2G ya fuel ndi United Arab Emirates ikuoneka kuti ithandizira kwambiri, komanso a president angolengeza chaposachedwa kuti akupanganso ndondomeko ndi dziko lija la Morocco kuti tipangenso G2G ya fertilizer, ndipo zokambiranaso zimenezi zili nkati kuti zinthu ziwiri zimene zakhala zikuvutitsa mdziko muno kumaona nga forex kuti isapezeke kwa ochita malonda, president akuona ma solutions yake amene alogwirika kuti zikatheka zimenezi Malawi atha kupita patsogolo mofulumira. Achinyamata ena ayamikira president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera powapatsa mpata kuti apereke maganizo awo pa zitukuko zomwe akufuna. Izi zikutsatira kulengeza za mkumano omwe Dr. Chakwera akhale nawo lero masana ndi achinyamata mdziko muno. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili.
mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analengeza lachitatu kuti akhala ndi mkumano ndi achinyamata omwe uzakhale pa masamba awo a mchezo a Facebook ndi X. Achakwera ati cholinga cha mkumanowu ndikuti achinyamata ayankhulepo pa chitukuko chomwe ananena mu uthenga otchedwa Sona, komanso kuti afunse mafunso, kuthirirapo ndemanga, komanso kunena chitukuko chomwe akufuna. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Youth and Society a Charles Kajoloweka ayamikira mtsogoleri wa dziko linoyu kamba ka chikonzerochi. Akajoloweka ati achinyamata akuyang'ananso kuti mtsogoleri wa dziko linoyu azafotokozere mmene wakhazikitsira ndondomeko za chitukuko zomwe zili pansi pa ndondomeko ya Youth Manifesto. Mkumano umenewu ndithu ndofunika kwambiri kuti president ndithu akalongosole mmene ayendetsera chitukuko cha chinyamata chasankhireni mu 2020. Komanso ndithu mwayi wapaderadera kuti achinyamata awa ndithu akatule nkhawa zawo komanso kupereka maganizo awo mmene Achakwera ayendetsera boma chasankhireni ngati president. Ndipo bungwe la Empowerment of Youth on Economy and Development Aid Malawi nalo lathokoza Achakwera pa chikonzerochi. Mkulu wa bungweli Amzondi Mkandawire ati izi zikuoneseratu kuti Achakwera amaganizira achinyamata pa nkhani za chitukuko mdziko muno. Ndi mwayi ndipemphe kwambiri makamaka kugula achinyamata kuti apereke maganizo zomwe amatha kumatiuza kumatifulukuzira achinyamata ndi ideas abwino kwambiri kuti apereke kwa president afulukuze momwe afuna kukonza zinthu zikakhala bwino tiyamikire. Ndipo nkhaniyi yasangalatsanso ophunzira a msukulu za ukachenjede mdziko muno amene ambiri ndi achinyamata. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES a Eric Magetsi ati mkumanowu ndi ofunika pa mfundo zotukula achinyamata mdziko muno. Amagetsi aonjezera kuti mkumanowu usakhale woyamba ndi omaliza kamba kuti ukhala ofunika posintha zinthu zomwe zikuphinja achinyamata mdziko muno. Zimene zikuonetsera kuti president ali okonzekera kuti amve madandaulo ma issues osiyanasiyana amene tikukhala nawo ngati achinyamata. Zimene akonza president izi zikuonetsanso kuti ukhalanso mwayi kwa achinyamata afe kufotokoza ma issues amene amatikhudza ena kuti mbali ya zamaphunziro, mbali ya ntchito, ngakhalanso social justice. Komanso zomwe mukuyankhulaku ikhalanso platform ya kusintha ma policies osiyanasiyana amene amapindula ife achinyamata. Kupatulako mkumano komanso kupereka danga pa Facebook ndi X, Dr. Chakwera aperekanso nambala ya WhatsApp yomwe anthu atha kuwafikira mosavuta. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Bungwe lomwesera boma la Independent Civil Society layamikira ndondomeko za chitukuko zomwe boma lachita yomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapereka mnyumba ya malamulo lachisanu sabata yatha potsekulira nyumbayi. Atsogoleri a bungweli anena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre pomwenso anati zomwe analankhula Dr. Chakwera zatsekula maso anthu pa za ntchito za chitukuko zochuluka zomwe boma lachita mzaka zinayi zapitazi. Zambiri mu ripoti la Everest Ching'ambe. Sabata yatha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalankhula kwa anthu mu nyumba ya malamulo komwe anapereka mndandanda wa ntchito za chitukuko zomwe boma lachita m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo amaphunziro, zaumoyo, mphamvu za magetsi, zamayendedwe ndi zina zambiri. Poyankhulapo pa ndondomekozi, mkulu wa bungwe la Independent Civil Society Asiza Kondowe ati Dr. Chakwera anapereka mwatsatanetsatane momwe madera ambiri mdziko muno apindulira ndi ndondomeko za boma. Afotokoza njira yatsopano imene sitinayionepo mmene zimachitikira a president akamafotokoza imene matisona. Kwakukulu kwambiri afotokozera amalawi zitukuko zimene achita potengera madera osiyanasiyana pa Chingerezi nganene kuti district by district. Izizi zapereka mwayi kwa Malawi madera onse kuti aone kunena kuti kodi a president apanga chani ku dera lathu lino, ndipo zikatere ziwapasa mwayi anthu kuti apereke danga kapena amuone president kuti kodi wapanga zitukuko moyenera kapena ayi, ziwathandizenso kupanga ziganizo moyenera. Siti kuyenera kunena kuti mwina president wapanga bwino dera lonse la dziko la Malawi ayi,
koma kupereka kauniuni wotere kukupereka danga kwa Malawi kunena kuti adziwe ena mwina samadziwa chifukwa nthawi zina andale amatengerapo mwayi kumangonena kuti dera la kwathu lino palibe chimene president apangapo, koma sona imeneyi yapereka mwayi kwa Malawi mwina ena samadziwa nkomwe kuti kudera lawo mwina sikunachitike zikukuko, panopo adziwa, ndipo adziwa mwina madera ena amene mwina akufuna achitike. Akondowe alimbikitsa anthu mdziko muno kuti azikonda dziko lawo potereza ntchito zonse za chitukuko chifukwa ndi chuma cha dziko la Malawi malo mokonda ndale. Mawu ake Dr. Chakwera anafotokoza za ntchito yomanga nyumba za achitetezo, kumanga ndi kukozanso misewu ndi njanji, kupereka ngongole ndi zipangizo zina za ulimi kudzera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF, komanso kulumikizitsa anthu ku magetsi m'madera akumidzi kudzera ku MAREP, kuonetsetsa kuti magetsi sakuzimazima, zomwe anati zachitika pansi pa boma lake mu nzaka zinayi zapitazi. Eveles Ching'ambe, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tendonenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhala ndi mkumano ndi achinyamata pomwe ayankhe mafunso okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira achinyamata mdziko muno. Nduna za malonda a Sosten Gwengwe yati kubwera kwa akuluakulu ochokera mdziko la United Arab Emirates ndi chizindikiro cha khumbo la mtsogoleri wa dziko lino lofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Ndipo boma lagula chimanga chokwana matani pafupifupi 48,000 kuchokera mdziko la Tanzania kuti athandizire anthu omwe akuvutika ndi njala. Tipitire ndi nkhani yoti boma lagula chimanga chokwana matani pafupifupi 48,000 kuchoka mdziko la Tanzania chomwe chayamba kufika mdziko muno ngati njira imodzi yothana ndi vuto la njala. Anthu opitirira 3 million a maboma 15 ndiwo apindule ndi chimangachi. Nduna yoona za ulimi a Sam Kawale komanso nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ndiwo alandira chimangachi pomwe chayamba kufika kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipoti la Upire Kaisa. Polankhula atalandira chimangachi, nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati kugula chimangachi kukutsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ananena kuti mdziko muno muli njala ndipo chimangachi chithandiza kuchepetsa vutoli. Akunkuyu ati kuyambira pomwe njala inagwa mdziko muno, Dr. Chakwera analamula kuti chimanga zigula m'mayiko ena ndi kumapereka kwa anthu ovutika zomwe zikuchitika. Komabe iwo adzudzulanso mchitidwe wa anthu ena omwe akumagulitsa chimanga akalandira zomwe ati zikuonjezera mavuto a njala. Pachifukwa ichi, iwo amema Malawi kuti aliyense akhale mlonda wanzake pothesa mchitidwewu. Boma likugwira ntchito ndi bungwe la WFP lomwe likuthandiza kunyamula chimangachi kuchokera ku Tanzania kubwera ku Malawi. Mkulu wa WFP kuno ku Malawi, Simon Diner, anatsindika zakufunika kolimbikitsa maubale pakati pa boma ndi mabungwe pofuna kuthana ndi vuto la njala mdziko muno.
bungwe la dodma ndi lomwe lizagawe chimangachi kwa anthu oposa 3 miliyoni m'maboma 15 mdziko muno. Moses Chimphepo ndi mkulu wa dodma ndipo wati kubwera kwa chimangachi kuthandiza anthu omwe alibe chakudya. Chimangachi chagulidwa ndi boma la Malawi ndi thandizo la ndalama lochokera ku World Bank. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Nduna za malonda ndi mafakitale a Sostene Gwengwe auza nyumba ya malamulo kuti unduna wawo uonesetsa kuti wathana ndi mchitidwe wokweza malonda ndi katundu mwachisawawa. Ndunayi imayankha funso lapadera lomwe phungu wa dera la Mlanje Bale a Victor Musowa anabweretsa mnyumbayi kuti aphungu akambirane maka kuti papezeke mayankho ndi cholinga chothandiza Malawi ku nkhani ya kukwera mitengo kwa zinthu mdziko muno. Austin Fukula wadza ndi reporting. Mkulu wa polisi mdziko lino Marilyn Yolam ayamikira msonkhano wa maphunziro apadera olimbana ndi nkhanza omwe anaukonza kuti ena mwa apolisi akuluakulu akambirane ndondomeko zomwe angapititsire patsogolo ntchito yolimbana ndi nkhanza. Ayolamu adakukhulupirira kuti maphunziro apaderawa apititsa patsogolo ndondomeko zomwe apolisi anayika zolimbana ndi kuthetsa nkhanza mdziko muno. Ayolamu alankhula izi pa msonkhano omwe unachitikira ku Lilongwe. Gracious Banda ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Msonkhano wa maphunziro okhudza nkhanza kwa amayi ndi abambo unakonzedwa ndi cholinga chophunzitsa ena mwa apolisi akuluakulu mdziko lino ukadaulo wa mmene angayendetsere milandu ya nkhanza kwa amayi ndi abambo mwadongosolo komanso mosakondera. Mkulu wa polisi mdziko muno Marilyn Yolam apempha apolisi omwe anatenga nawo mbali pa maphunzirowa kuti agwiritse ntchito ukadaulo komanso upangiro omwe apeza pofufuza ndi kuyendetsa milandu ya nkhanza mosakondera. Tonse tikhoza kukhala ma victims a nkhanza, tikhoza kuchitiridwa nkhanza, komanso tikhoza kuchitira anzathu ena nkhanza. Ndiye tonse tigwirane manja. Ochitikidwa nkhanza ifeyo tifalitse mauthenga kuti Amalawi onse adziwe kuti zimenezi zilipo ndipo kodi angakapeze chithandizo kutiko. Ndi cholinga choti akhoza kukathandizidwa bwino. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chakumvuma Gladson Chipumphula ayamikira maphunzirowa kamba kuti abwera mu nyengo yofunikira pamene dziko lino likukumana ndi milandu yambiri yokhudza nkhanza kwa amayi andale ndipo maphunzirowa athandiza apolisi ochuluka pakayendetsedwe ka milanduyi. Mwachitsanzo azimayi anadandaula zokhudza kuti mwina amakumana ndi nkhanza nthawi ya zisankho. Ndi auza azimayi amuno m'Malawi monga sa Inspector General anapanga emphasize. Ifeyo ngati apolisi awo takonzeka kugwira ntchito malingana instruction ya Inspector General kuti azimayi akhale ndi ufulu wopanga kampeni paliponse pena akhoza kupita. Mmodzi mwa akuluakulu akunduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Goodson Jumbe ati undunawu unaganiza zochititsa msonkhano wa maphunzirowu utaona kuti apolisi ambiri amalephera kuyendetsa mwadongosolo milandu ya nkhanza kwa amayi ndi abambo. Ndiye tinachiona cha nzeru kuti tithe kugawana nzeru anchonga chona kuti zinthu zimene zili zokhuza gender zilowesedwe maplani kapena ma programs onse amene ali ku Malawi Police Service komanso kuonjezerapo training iyi timaphunzitsana nkhani zokhuza GBV kapena tinena kuti nkhanza kupanga reporting nkhanza. Msonkhanowu wapeza kuti milandu ya nkhanza kwa amayi ndi abambo mdziko muno imayika kwambiri chidwi pa milandu yokhudza nkhanza kwa amayi okha ndipo maphunzirowa akufuna kusintha kaganizidwe ka apolisi pakayendetsedwe ka milanduyi. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA lalamula kampani ya Ocean Industries ku Lilongwe yomwe imapanga mabebala a plastic kuti iyimitse ntchito zake zonse kamba kuphwanya lamulo lomwe limaletsa kupanga mabebala opyapyala mdziko muno. Bungweli lapeza kuti kampani
ikugwiritsa ntchito timapepala topyapyala pomanga timaphukusi tamapepala awo zomwe ati ndi zosaloledwa. pomloka wadza ndi zambiri. malinga ndi a Wilfred Kadewa omwe ndi mkulu wa bungwe la MEPA, kampani ya Ocean Industries ayitseka kamba kuti ngakhale ikutsatira malamulo ena koma ikugwiritsa ntchito timapepala topyapyala pomanga mapepala awo zomwe zili zosemphana ndi malamulo. Akadewa ati kampani ikuyenera kupeza njira ina yomangira mapepala awo ndipo ngati satero apasidwa chindapusa molingana ndi malamulo a dziko lino. Unokotapeza kuti maplastiki enieni omwe amapanga okagulitsa kwa anthu oyikamo zakudya alibe vuto, koma ali ndi maplastic tina tomwe akumamangira mu package yomwe amayika maplastic timenete yomwe sikugwirizana ndi lamulo. Ndi pa chifukwa chimenechi tinafotokozera kuti akuyenera kusiya kupanga chifukwa choti material yomwe akuyuza yomangira timaplastic tokayika zakudya tomwe tili tololedwa, material imeneyo siyololedwa. Nde zonse zayenera kuima pakali pano mpaka na akonze amene azimangira maplastic omwe ali ololedwa omwe amagulitsiramo zakudya. Bungwe la MEPA linayenderanso kampani ya City Plastics Industries Limited ku area 4 mu mzinda wa Lilongwe yomwenso imapanga mapepala komwe anapeza kuti kampani ikuyesesa kutsatira malamulo. Mkulu wa zamalonda ku kampani a Lawrence Ndovi ati atamva zakuletsedwa kwa mapepala opyapyala kwambiri iwo anapanga njira zoonesesa kuti asaphwanye lamuloli. Malingana ndi malamulo amene anatiuza boma titawerenga, anatiuza zonena kuti tisapange ma plastic less than 60 microns yonyamulira katundu, ndipo tinamvera. Pali ma exemptions ngati for primary packaging like bread and other things, meat production, timapanga according to specification imene boma linavomereza. Zikisa lamulo lolesa kupanga, kugula komanso kugulisa mapepala opyapyala kwambiri kamba kuti mapepala awa amayika chiopsezo pa zachilengedwe komanso moyo wa anthu. Pomlowoka, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhala ndi mkumano ndi achinyamata pomwe ayankhe mafunso okhudzana ndi zitukuko zomwe wachitira achinyamata mdziko muno. Nduna zamalonda a Sosten Gwengwe yati kubwera kwa akuluakulu ochokera mdziko la United Arab Emirates ndi chizindikiro cha khumbo la mtsogoleri wa dziko lino lofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndalama zakunja. Ndipo boma lagula chimanga chokwana matani pafupifupi 48,000 kuchokera mdziko la Tanzania kuti athandizire anthu omwe akuvutika ndi njala. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Arthur Chokoto. Mwakoma nonse.